busang salon rok betul ke tiki thang ke tom khanya rok ni man sujak tong to ta tam khaina ka ham ki perform khaina nangnai je next tai bo kujuk kana ke ta je borok tini high selection nglia aborongno tam kok kesana musung ani khao khe abang sabo bosor to khainai among sa limbang piwo keu kha pai ni kok ya anggo semana dewe garawon da ekon tabok phagiwi ko nungoi to kana wete sini hai khala ya jesu khala de asin hamnai abo de ini tiki apa lo khalti kinai khal khajal mananyai abo hai ngi mano abo de bagi kuno khabanya kok ya joto no hai jadi khali ya singing nang tom khain no ho singing no nang tom khain no ho bisa mong nang tom khain no ho ta bustang ni salogo butui tai jim ti prasane lukurong no nang tom kok kesana butu nong ni bising tei kok kecatan ni ke sini lukur rasa pun jeng ke fuar nani tei bus kang wajeng cini rasa menurut ke fuarai nanti to ketelangin man aku jeng sai tong nai bete kecam to kaca cini future jeng sudah kori sini tong mau ya cini rasa mau sama obna jeng nani ni nang tamu hingga rasa mau bebo future tong aku baga jeng rasa mau lama mau nang education sini ya ada skill botong nang like sijono phajekda audition dojekda rejak anggala rawon jorawon ani gala rawon no sapai thangkha abo go bkhabaya karina phapio exam wise of keleng pano bar rewini pass ma khainai ke khathina ni kogya jotono abo nan koimu inke tabuk second season boma hairok inkani ni kisa expression kisa saikna reta second season no khana ni sai tabuk bahai matong semani sai tabuk ni ote bo kereng hai matong tini ni wa belai ni kereng mane resam mani khanojak nukjak mane youtube bo ini onek ni tap no borok kelajak inke nang tinoro kai besuro gan mar sabka gan samani to tang tham resap kha inke tama gan sabka nang kisa lukurongo sabai khamardi ani men gan pula tama mar sabka borok no sabai khana mani first ni boto lang maslai jag sar malik ni sijak sar malik by madam sadana riya borok kani ni sabjak gebon pare second no ke service not by Surabi devor mas mem Surabi ni bani song no sabu pilala no katola no last song ke chini mem oro mem monesi bo by service not ni gan nang by kesengjak inke nangoro jetini audition no second audition rupor nangoro jera samanio o ganno kisar lukurongo henry resabi kanar ke jara nisana ja kaisa dora pira sabi khana sai beba dora sabi mangla beba de kaisa resab kan ke nang bai kesengjak yak bai tong reung ma ko thoma eng bai sithung nang bai kesengjak yak bai tong reung ma ko thoma eng bai sithung nang bai gedalei kiong malang yakhung tini lebar bai sithung ko thoma eng bai sithung hambai kisah korang belanya hambai ja kono inke bahai ma tong nang audition no boma hai taklai selection dango ini bakawa boma hai ma tong sar song saiman sinai hepan borok to kha thangsana ni kok sai rho masing tong di jora phakang ke saiman nai hinai raja lekang ke tong saima ke saiman nai hinai sa to masing tong di ni sa ta de ang bukha klaibo de tikino hinai wan saima tong jao ersa pro rokle boma hai ka nervous rokang ka ang to rta pro nervous nya je ani rungmani jorate siman jorate ang to sab kha nervous siking ya ta hambai ha ke